Халкъ барт кхоллараллехь дӀадаханаш бӀешерашкахь оьрсийн, европийн мехкийн Ӏилманчаша а, некъахоша а вайнехан Ӏер-дахарх бинчу талламашкахь гучудолуш ма-хиллара, тӀаьххьалц вайгахь ларделлачу гӀиллакхашца а, Ӏадаташца а нохчийн зударийн божарш чӀогӀа сийлеш, лоруш, юкъараллин дӀахӀоттаман лаккхарчу тӀегӀане баьхна латтийна. Зударшна хезаш, маьттаза къамел дар, дош алар, зуда шовхор, цунна тохар, иза сийсазъяр, цунах гӀийбаташ дахар, оцу тайпана кхидерг йоккхачу ледарлонах ледарло лоруш хилла нохчаша. Кхечу бесса хуьлийла а дацара. ХӀусамдай белла берашца цхьаьна биссина нохчийн зударий, цхьа наггахь ерг бен, бераш дӀа а туьйсий, маре ца боьлху, я и мареш лоьхуш ца лела. Хийла зударий бу нохчийн, бераш охьатиссина ирслах ца боьлхуш, хеназа къанбелла, шайн къинхьегамца бераш кога хӀиттийна. Советийн Ӏедалан идеологи а, политика а муьлххачу дина дуьхьал яра. Шен берриге а идеологи, пропагандин гӀирсашца адамаш Делах, динах тешар дӀадаккха гӀертара иза. Къаьмнийн гӀиллакхашна, Ӏадаташна дуьхьал кхайкхамаш бора цо. СССР чохь дехачу дерриге а къаьмнех ша-тайпа юьхь йоцуш дин, мотт, истори, культура, ламасташ доцуш, юкъара мотт оьрсийн мотт болуш, советский цӀе йолу цхьа халкъ дан гӀертара коммунистийн Ӏедал. Пенси бовллалц зударий болх бан декхарийлахь бинера. Цаьрга божаршца цхьаьна ийна болх бойтура. Гуламашкахь цхьаьна охьахийша бора. Зудаберашка а, божаберашка а цхьаьна классашкахь, аудиторешкахь цхьаьна доьшуьйтура. Зударий комсомолан, партин могӀаршка, куьйгаллин, юкъараллин, пачхьалкхан белхашка ийзабора. Сулейманов Ахьмадна а дайна йоӀ, зуда, нана. Церан дегнаш тӀера а, яхьаш тӀера а, готтехь латтийначу синошна тӀера а Ӏаьржа чухта дӀаяьккхира советан Ӏедало. Зударий, божарий бакъонаш цхьаъ ю аьлла, дӀа а кхайкхийра. Коммунистийн оцу политико къаьмнийн оьздачу гӀиллакхашна а, адамийн оьздангаллина а Ӏаламат боккха зуламе Ӏаткъам бина хилар хууш ду. ТӀаккха нохчийн Ӏадаташца нийса догӀуш хӀуманаш дара коммунистийн Ӏедал. Иза дуьхьал дара къоланна, маларшна, наркоманина, адамаш ницкъ барна, адам дерна, сийсаздарна, зуда нуьцкъах маре йигарна, зудчунна тӀе зуда ялорна, цхьа доккха бахьана ца хилча, зуда а, майра а дӀасакъастарна, доьзалш бохарна, дукха зударш кхийларна, Ӏалам хӀаллакдарна. Оцу гӀуллакхашна дуьхьал долу законаш талхийнарш жоьпе а ийзабора. Амма коммунистийн Ӏедало вайна ца дихкинера вовшашлахь а, цӀахь доьзалехь а ненан мотт бийцар. Дукха нохчаша оьрсийн мотт бийцахь а. Коммунистийн Ӏедал реза дацара настарш, бӀаьрш, белш ерзина гойту йоцу бедарш лелорна, я кегийрхоша еха месаш лелорна. Ткъа иштта леларш кӀезиг бацара нохчийн кегийрхой, мехкарий, хан яьлла зударий. Берашна оьрсийн, европейскийн цӀераш тахка а ца бохура коммунистийн Ӏедало. Ткъа вай дуккхачу берийн и цӀераш йолуш яра. 30 шо хьалха бусалба динан маршо яцар, ненан мотт бийцар, къоман духар, гӀиллакхаш лелор ца магадора аьлла, бехке дан коммунистийн Ӏедал дара вайна. 33 шо кхаьчна и Ӏедал доцу. Массо а хӀуманна тӀехь маршо а ю. Хьо сецош, хьан некъаш хедош, хьайн ненан мотт ма бийца, Ӏамал ма е, Марха ма кхаба, хьайн халкъан оьзда а, хаза а гӀиллакхаш, ламасташ ма леладе бохуш Ӏедал а дац. Мелхо а мел болчу хаамийн гӀирсашкахула кхайкхош, дуьйцуш, хьоьхуш, Ӏелимнах, Ӏилманчаш, яздархой, хьехархой, имамаш, къеданаш, туркхаш, даккхий даржаш долу баккхий хьаькамаш бу. Ва дика хилий вай, ва цӀена хилий вай, Делах кхоьруш хилий вай, хьанал хьарам къастош хилий вай, зенах, зуламах, харцонах, юьхьӀаьржонах, адам илбазах ларло вай, Далла хьастало вай, вешан мотт, мохк, цаьрца доьзна мел дерг ларде вай, цӀинде вай, хазде вай, Ӏалашде вай, къинхетаме хила вай, вовшашна дика лаар тӀехь юьхье дийла вай, хьагӀ-бода, саьхьаралла, писалла, мекарлонаш дӀаяха вай, бохуш. Мел йолу хьуьжарш, ишколаш, институташ ю оцу новкъахь къахьоьгуш. ТӀаккха а хийцалуш хӀума а дац. Дедех лелош йисина, я ворхӀе а дегара дуьйна безам хеташ ларъеш схьаеана цхьацца хӀума хуьлу-кх нохчийн доьзалехь. Шаьлта хилла а, тур хилла а, я суьлхьанаш, я пӀелгах долу мухӀар хилла а. Иштта, вай ворхӀе а, бархӀе а, иссе а дех вайна ирс эца дисина дика ду нохчийн мотт. Оцу маттал деза дац царех дисина долу тур а, шаьлта а, мухӀар а, я цхьа а хӀума а. Я бӀаьвнаш яц цул еза, меттах а ца хьуьйсуш, шаьш шайх цецъюьйлуш, бӀешерашкахь аьрцнийн бакъаш тӀехь а, вортош тӀехь а, бердашца нисса хьала а литтина йолу. Беза мотт бу царех буьйцуш бисина болу. Оцу маттаца уьш муьлш хилла а хууш, хьо мила ву а хууш, нах муьлш бу а хууш. Шен дайшца йолу зӀе хаьдча духуш ду къам, ша къам хилар билгалдеш долчу шен хотӀах. Нохчийн мотт са ду хьуна, нохчийн мотт тӀум ю хьуна, хьан къам дага а ца йогӀучу заманашкахь дуьйна кху дуьненан неӀна тӀехь къам долуш латтина йолу. Нохчийн мотт тептар ду хьуна, хьан къоман селхане а, тахане а, кхане а юьйцуш долу, хьо нохчи хилар чӀагӀдеш долу. Нохчийн мотт Ӏа ю хьуна, хьан дай багара йийлина йолу. Иза хьан цӀе ю хьуна, цара тӀаьхьенашна боху дош мосазза олу, дог дохийлац, боккхачу сатийсамца хьехина йолу. Нохчийн мотт коьчал ю хьуна, хьан дедайшкара дуьйна схьа хьоьга бусалба дин схьакхачийна йолу. Нохчийн мотт дош ду хьуна, дуьненан дахарехь дуьххьара хьуна хьайн ненан кийрара хьала хезна долу, юха цо хьо хьистина а, хьуна дика а, вон а цо хьехна а долу. Нохчийн мотт маслаӀат ду хьуна, хийла вашас вийна шен ваша витина долу. Нохчийн мотт машар бу хьуна, буьрсачу девно юкъ екъначохь юкъаметтигаш тайина болу, шина мостагӀчух ши доттагӀа вина болу. Нохчийн мотт гӀиллакх ду хьуна, хьо велла дӀаваллалц нехан диканехь-вонехь латтар хьуна тӀе а дожош, хьо нахах вазош долу. Нохчийн мотт тоьшалла ду хьуна, нохчийн мотт кадам бу хьуна, хьо дӀаваьллачу дийнахь, хьан тезетахь хьох наха бийр болу. Нохчийн мотт бехк бу хьуна, ахь и бицбахь, тӀаьхьено хьуна гечбийр боцу. Нохчийн мотт доӀа, весет ду хьуна, хьан дайша хьоьга дина дитина долу. Нохчийн меттан хӀора дош хьох тешна а ду-кх. Нохчашна юкъахь хила йиш яц аьлла берш ду тахана сийсаш, даьржаш, кхехкаш. Уьш дерриш дуьххьал дӀа цхьа орам болуш ду. Эвхьазалла. Вай эвхьаздаьккхина гӀиллакх, гӀуллакх, дош. Тахана дош далар, дохор, лардар цхьана тӀегӀанехь ду. Тахана эхь дац шега Ӏехалург Ӏехавар, я йохк-эцар тӀехь, я цхьана гӀуллакх тӀехь. Цхьанна а кепара бух боцу озабезамаш бо вай. Нийсо еза а бохуш, харцо бакъйо вай. Делан цӀарца чӀагӀонаш еш, Делаца мел дерг лелорш дебабо вай. Цхьамма маьттаза къамел дар хезаш, иза иштта хила дезаш санна, къобал а до вай. Цхьа а цец ца волу тахана, зударша а цхьаьна пхьар мотт буьйцуш, цара дена а, нанна а хьежош. Къаьсттина гоьбевлла вай заманахь лерина блогерш бу боху цхьа нах. Цара дийца а ца дуьйцуш, хьеха а ца деш хӀун ду, хӀун дисна? Царна юкъахь бу зударий, мехкарий бу бохурш. Цхьа а эхь а, бехк ца лоруш, кхетало хьуна, ва нах, дена а, нанна а, вешина а, шичина а хууш лелийти уьш, олий. Совет Ӏедал долуш гӀенах дуьхьал тесна йоцу, самах дагайеана йоцу къизаллаш, харцонаш, ямартлонаш гучуйовлу вайна. Дукха ду уьш, ца дийцар бен дарба а дац. Вай амалш ма лелара, дуьненан хӀумано вай бӀаьрса дӀаэцар доьзна ду аьлла хета вай вешан ненан маттана пе беттарца, иза дӀатасарца. Хила ма-деззара цуьнан бекаран хазаллех цец а дуьйлуш, цуьнан таронийн хьолах дозалла а деш, цу маттахь бен къамел дан а ца дезаш вай доцу дела а. Уггар хьалха ненан мотт дика а, шера а, кӀорггера а хаа безарш пачхьалкхан куьйгалхой бу, Ӏеламнах бу, интеллигенци ю. Нагахь санна муьлххачу къомах волчу стагана шен ненан мотт ца хаахь, ца безахь, цо цуьнан сий-пусар ца дахь, оцу стага шен нана, шен къам лоруш, дезаш, цуьнан сий деш ца хилар билгало ю иза. Вай чиновникашна, Ӏеламнахана, интеллигенцина юкъахь кӀезиг бу ненан мотт дика а, шера а, кӀорггера а хуурш. Пачхьалкхан урхаллашкахь, кхечу дакъошкахь дерриге а кехаташ оьрсийн маттахь лелош ду. Кхеташонашкахь дукхах болчара оьрсийн мотт буьйцу. Телевиденехь къамел дан охьахевшинчара юкъахь ах оьрсийн, ах нохчийн, ах Ӏаьрбийн дешнаш кхуьйсу. Вай уггар хьалха дика хаа безарг вешан мотт бу. Иза хӀинца а ца хаьа те вайна? Дала мукъалахь, цхьа бакъ ду. Вай къоман Ӏаламат дукха нах, божарий, зударий, мехкарий, кегийрхой бу кӀорггера хьекъал, лаккхара кхетам, эхь-ийман, къинхетам, доьналла а долуш. Уьш вай къоман сий, дозалла ду. Амма вешан мотт неӀарсагӀе а баьккхина, Ӏен бакъо яц вай. Иза бийца безаш бу уггар хьалха чохь. Дас-нанас марзбан беза и шайн бераш. ТӀаккха берийн бошмашкахь, ишколехь, вонехь, диканехь. Вай яздархоша, поэташа инзаре хаза дийцарш, байташ кхоьллича, уьш ешархьама, церан марзо эцархьама Ӏамор бу нохчийн мотт. Хьехархоша говза а, цӀена а, исбаьхьа а масалшца, шайн даккхийчу кӀорггерачу хааршца иза хьоьхуш хилахь. Илланчаш театран белхалоша лаккхарчу искусстван тӀегӀана тӀехь хӀиттеш спектаклаш хилахь. Халкъан амалца а, аматца а, водаца а йогӀуш йолу бальзаминов гӀара а битина. Къоман са ду ша ма-дарра схьагайта дезар, моттаргӀаш ца лелош. Вай мотт чӀогӀа ма бу. Вай маттал хаза мотт бан а ма бац, шен бекарца а, шен хьолаца а, шен таронаца а муьлхха а ойла а йийцалуш. ЛадогӀийша цуьнан бекаре. Дуьненна го лаьцна сийна хӀорда ва санна, уьшална го лаьцна куьйса эрс ва санна, хьаьттарна го лаьцна човкарчий ва санна, юьртана кхолха го лаьцна гуш бара тов. Я кхин мел хила беза дуьненах оццул беза сийлахь кхетам, иштта дешнаш кхуллуш долу халкъ мел генара хила деза? ЛадогӀал аша. Ма хӀитта вай кӀентий исдайначу коша, исдайна каш деца чохь боьха цӀинана. Ма хӀитта вай кӀентий ка эшначу тӀаме, ка эшна тӀом беца барт боцу ва доьзал. Нохчийн син чӀогӀалла, амалан ницкъ, майралла, доьналла, даймахке болу безам, яхь, къонахалла, нохчийн турпалалла ма яра цхьара эхьдацаралле, эвхьазалле. Эзар балех а, дуьненан харцонах а, къизаллех а, кхидӀа мел долчу вонах а хӀаллакьхиларх хьалха бохуш, хӀокху дийне баьхна Дала нохчий. Цхьана сийлахь доккхачу гӀуллакхана кечдеш латтош, Дала, Раббана ТаӀала, Шен беза боккхачу къинхетамца латтийна а, лардина а къам ду хӀара нохчий.